Lawˉ peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, haˍ ve awˬ yanˇ, haiˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui media htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ ve, yaꞈ nyi g'a k'awꞈ te chehˇ hpehꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 4. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ ehˉ 4. Awˬ lawn k'o, yehˬ teˇ yehˬ le le lehˬ, te shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ te shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw shaˍ. Awˬ lawn k'o, yehˬ teˇ yehˬ le le lehˬ, te shehˍ hpaˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ te shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ ha pa lehˬ, ngaˬ hui November ha pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ kaꞈ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ cawˬ ve, awˬ hpawˇ awˬ e cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui g'a coˇ caˇ tuˬ ve le k'oˆ ve chi, awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le ve le. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chaw chi maˇ gu kawˍ chehˇ a k'o, shaˍ tiꞈ maˇ te chehˇ a k'o, ngaˬ hui luˬ ve sho ve hpawˇ lo tiˉ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ na g'a tcuh laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ heˆ ve nyiˇ shehˆ nyi te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ chaꞈ chiˆ ve yoˬ. Chaw kaꞈ veuˇ veuˇ yawˇ awˬ paˇ lo veuˇ veuˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ awˬ paˇ lo neˇ tuˬ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ ve sheˆ ve kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Teˇ ha taˇ sheˍ neˇ, a shaꞈ iˉ a sheˍ neˇ k'oˆ leh, maˇ maˍ maˇ shawˉ piˇ k'o, yaꞈ nyi uiˍ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi maˇ maˍ g'a ve awˬ hk'a biˇ haiˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo g'a tawˆ e ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ciˍ kaꞈ teˇ shiˉ teˇ shawˉ le le g'a chiˇ chehˇ ve, a nyi haˉ chiˇ-oˬ ve, a nyi chiˇ-oˬ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui chaw te maˇ g'a. Hk'e htaꞈ pa taw leh, teˇ nyi le le g'a te chehˇ ve, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ g'a te chehˇ ve chi, ngaˬ hui miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a kaꞈ ngaˬ hui g'a gu kawˍ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Maˇ gu kawˍ tcuhˉ taˍ k'o, ngaˬ hui chi daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ haˍ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ jaˇ ve, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ lawn nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ yehˬ k'a htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Noˉaꞈ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te ve chaw hpehꞈ ve, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ ha k'aˉ piˇ g'a ve, hk'e k'o, G'uiˬsha piˇ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ ve, teˇ hpawˇ lo k'o, yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ gu kawˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Noˉaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ aˬ ma pa taw leh hpehꞈ taˍ ve le k'oˆ k'o, Noˉaꞈ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ te ve, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ veuꞈ deh leh, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na jaˇ na puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, hk'e ceh ceh haw jaˇ ve awˬ yanˇ, chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Eˇsha hpawˇ lonˉ haw loꞈ k'oˍ lonˉ te tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, haw loꞈ k'oˍ lonˉ kaꞈ maˇ nuˇ maˇ hteh te tcuh ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ nyi le le yawˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ gu kawˍ ve k'o, yawˇ kanˉ te g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ chaw hkawˇ na puiˉ tuˬ awˬ pon chi neˇ htaˇ kaꞈ yawˇ gu kawˍ chehˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ te chehˇ htaˇ, cawˇ daꞈ haw daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a dehꞈ te, awˬ pa ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. ngaˬ hui te tuˬ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yehˬ shehˍ hpaˇ ve hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ maˇ maˇ te g'a ve lehˬ, Noˉaꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ lawn shehˆ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ lawn, yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve lehˬ, ha lehˬ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh yehˬ k'a taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ bon te piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh yehˬ k'a taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui ha lehˬ ve chi mehˉ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve teˇ yehˬ k'a cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui yehˬ k'a taˍ ve shehˆ hk'awꞈ ceh tiˉ sheˍ kaꞈ, yawˇ hui yehˬ k'a taˍ ve chi htaꞈ kaꞈ, yawˇ hui venˇbaˆ ca la ve yoˬ. Maˇ ha lehˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ ma te leh maˇ ha lehˬ le k'oˆ k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ chi venˇbaˆ ca piˇ ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ tiˉ g'aꞈ ca ve htaꞈ pa taw leh yehˬ k'a oˇ ve maˇ yeˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpehꞈ haˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, awˬ hpawˇ awˬ pon g'aˇ u hu piˇ ve, awˬ chiˇ te piˇ ve htaˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ u oˇ ve hu piˇ-a ve chi aꞈ lo, awˬ hpawˇ chi awˬ caˇ yehˬ hk'aw loꞈ la leh g'aˇ u htaꞈ hk'a nyi taˍ leh, awˬ lawn maˇ cawˬ ve yehˬ shehˍ ma. G'aˇ u chi awˬ hk'e leh ngaˬ awˬ hk'e leh awˬ hu-a ve maˇ caˇ gaˇ ve, caˇ ve caˇ gaˇ ve, aˬ ma te leh g'aˇ u chi awˬ maˇ caˇ la ve le k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ ve ceˇ. Nyi shawˉ teˇ shawˉ gaˬ leh awˬ miˇ ma chi, Awˬ, ngaˬ hpawˇ chi awˬ hk'e leh g'aˇ u hu-a ve maˇ dawˇ cawˇ law. Caˇ piˇ-a dawˇ leh, g'aˇ u caˇ piˇ ve ceˇ. G'aˇ u k'awꞈ caˇ piˇ leh, teˇ pawˆ awˬ hpawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ caˇ yanˇ htaˇ, awˬ ca k'awꞈ caˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Po htoˇ, aˬ ma te leh, yaꞈ shawˉ k'o g'aˇ u k'awꞈ caˇ-a law. Yaꞈ shawˉ chi awˬ hk'e leh ngaˬ awˬ hk'e leh g'aˇ u hu-a ve k'awꞈ caˇ gaˇ ve k'oˆ ma. Aˬ ma te leh, yehˬ shehˍ ma chi, yaˇ miˇ ma chi, aˬ ma te leh chi hk'e k'awꞈ te laˇ ve le k'oˆ leh, awˬ miˇ ma htaꞈ venˇbaˆ ca ve ceˇ. Shehˆ shawˉ teˇ shawˉ k'awꞈ gaˬ leh awˬ miˇ ma chi, yawˇ awˬ hpawˇ chi caˇ ve kaꞈ dawˇ cawˇ k'o caˇ ve caˇ piˇ, hu-a ve dawˇ cawˇ k'o hu-a ve caˇ piˇ k'oˆ leh, hu-a ve kaꞈ teˇ hkehˇ teˇ shiˍ te piˇ ve, caˇ ve kaꞈ teˇ shiˍ te te leh nyiˇ ceuˬ ceuˬ te te piˇ htaˇ, awˬ hpawˇ chi awˬ yanˇ gaˬ leh awˬ caˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi ve, hu-a ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi ve, g'aˇ u nyiˇ shiˍ teˇ geh tiˉ te piˇ ve aꞈ, k'awꞈ nyi leh venˇbaˆ ca ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, caˇ ve teˇ maˬ k'awꞈ nyi leh, caˇ ve teˇ u aˬ ma te leh hu cawˇ ve kaꞈ, oˇ hu-a ve teˇ u chi awˬ hk'e leh caˇ cawˇ ve k'oˆ leh, venˇbaˆ taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yehˬ shehˍ ma chi dawˇ maˇ tawˆ-e ve, awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ-e ve, yawˇ htaꞈ kaꞈ ve awˬ nyi ma peu-eˬ ve lawˬ lawˬ, yehˬ k'a oˇ teˇ yehˬ k'a ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ cawˬ-e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve cawˬ tuˬ awˬ pon chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le, hk'aˬ hk'e te leh k'ai g'a tuˬ le k'oˆ k'o, ha lehˬ ve yehˬ k'a cawˬ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ga daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ laꞈ k'awꞈ toˆ ve teˇ shawˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a dawˇ nawˇ leh, hk'a dehꞈ awˬ hpfuhˇ g'a taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le, suh htaˇ teꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, haꞈ suh tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ te taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve, laꞈ k'awꞈ toˆ ve teˇ shawˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ ka tiꞈ te taˍ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le teˇ yanˇ le, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ha lehˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi, ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ chi awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn teˇ lawn ngaˬ hui henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ lawn teˇ lawn ngaˬ hui na g'a ve, na g'a piˇ puiˉ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, shu nawˬ htaꞈ nyi ma cawˇ piˇ lawˬ gaˇ ve k'o, yawˇ hui nawˬ htaꞈ te yaꞈ laˇ ve htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˆ. Shu te yaꞈ laˇ ve htaꞈ tawˇ taˍ ve chaw lehˬ, awˬ chawˇ htaꞈ g'a hpaˇ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a yehˇ uiˍ jaˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, na g'a puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Aˍmeˍriˍkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˇ chi sehˉ yaw ve awˬ hk'aw lo eˍ daꞈ ve pawehˇ te ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ chi tawˇ hk'aˬ hk'e te yaw le k'o, nawˬ taꞈ iˉ zuhꞈ taꞈ, ngaˬ te a laˇ k'oˆ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ chi yaw shehˍ ma yehˬ shehˍ ma chi naˍ baꞈ teˇ g'a shiˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, yehˬ shehˍ ma chi ve htaꞈ interview te ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ haˍ g'awˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ kaꞈ g'a te caˇ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, taˇ vaˇ k'o kanˉ te ve, mvuhˇ hpeuꞈ k'o yaˇ nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ awˬ hk'e leh awˬ daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ g'a taˍ-oˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o, yaˇ zuhꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ, yaˇ chi awˬ hk'e leh awˬ g'a nawˇ a laˇ k'o maˇ zuhꞈ puiˉ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ chi ngaˬ htaꞈ yawˇ haˆ tu ve awˬ hk'aw lo nawˬ taꞈ iˉ zuhꞈ taꞈ, ngaˬ te a laˇ k'oˆ ve tawˇ chi ve ngaˬ htaꞈ yaw laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ awˬ pon awˬ hpfuhˇ cawˬ leh chi sehˉ kaꞈ hpehꞈ ve tawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, interview te paˍ htaꞈ chi hk'e te hk'awꞈ piˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve k'oˆ ve chi, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ tawˆ la ve maˇ k'oˆ, kanˉ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ fuiˍ teh taˍ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh awˬ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ chi haˆ te pawˆ pawˆ leh te g'a piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ g'aˇ chi uiˍ la ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'aˬ jeˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui nyiˇ law teˇ law ngaˬ hui henˇ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ law ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˬ ma g'a cawˬ piˇ le k'oˆ k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yehˬ g'uˇ suhˍ lo yehˬ a pfuhˍ k'u shehˆ g'aˇ huˉ a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Yehˬ shehˍ hpaˇ a pfuhˍ k'u shehˆ g'aˇ chi yawˇ maˇ shiˍ daꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, a pfuhˍ k'u shehˆ g'aˇ awˬ meuꞈ a hehˉ dawˇ leh, awˬ shiˍ caˍ piˇ a dawˇ leh, yehˬ g'uˇ suhˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ k'ai leh a pfuhˍ k'u shehˆ g'aˇ htaꞈ ca kuˬ leh awˬ caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a pfuhˍ k'u teˇ hpaˍ maˇ laˬ. Nawˬ hpawˇ maˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui maˇ loꞈ la k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, nawˬ hpawˇ hk'aˬ htaˆ k'awꞈ la le k'oˆ leh, a pfuhˍ k'u shehˆ g'aˇ k'awꞈ na piˇ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ k'awꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ a pfuhˍ k'u shehˆ g'aˇ chi yehˬ hk'aw loꞈ e leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˇ tuˬ awˬ pon, kuˬ laˇ ve geh teˇ geh k'ai tuˬ awˬ pon chi, mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ law taˍ ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ la leh, yehˬ shehˍ ma chi, yaˇ miˇ ma chi tawˆ la leh, ngaˬ hpawˇ k'awꞈ laˇ-oˬ, nawˬ hui teˇ hpaˍ loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a pfuhˍ k'u shehˆ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, a pfuhˍ k'u maˇ kuˬ sheˍ htaˇ nawˬ htaꞈ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ tuˬ te laˇ. Ngaˬ awˬ hk'e leh awˬ daꞈ ve bon shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ a pfuhˍ k'u teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh awˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ paˉ hpawˇ teˇ g'aˇ chi awˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ tuˬ te piˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ a pfuhˍ k'u ngaˬ hui ve shehˆ g'aˇ ve teˇ awˬ hk'aw ve teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ kuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ teˇ g'aˇ kuˬ tuˬ awˬ pon nawˬ teˇ ca htaꞈ ca k'awꞈ jeˬ daꞈ-e k'oˆ leh, aˉ hk'aw lo k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ-e ve yoˬ ceˇ. Oˇ htaˇ, g'a kaˇ peuˬ ve awˬ lawn, hpehꞈ la peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hpawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, awˬ miˇ ma na nyi piˇ ve, hk'aˬ teˇ g'aˇ kuˬ cawˇ le naˍ, le, awˬ bon daꞈ ve chaw kuˬ cawˇ le naˍ, g'aˇ shehˍ hpaˇ kuˬ cawˇ le naˍ, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ kuˬ cawˇ le naˍ k'oˆ leh, naꞈ uˉ te daꞈ ve jeˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e leh, haˉ g'aˇ shehˍ hpaˇ kuˬ-a k'oˆ ve ceˇ. Hk'a dehꞈ dawˇ nyi neˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ cawˇ laˇ. Awˬ miˇ ma chi a shu htaꞈ k'awꞈ kuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, awˬ bon daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ kuˬ gaˇ ve ceˇ. Awˬ bon daꞈ ve hk'e te k'oˆ daꞈ chehˇ leh, hk'awꞈ nawˉ pawˆ chehˇ-a ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi, yawˇ ve yaˇ miˇ chi awˬ hk'e leh, A, pa neˬ-oˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw haꞈ pehnˇ ve loˍ ve htaꞈ pa taw leh haꞈ pehnˇ ve a kuˬ, haꞈ pehnˇ ve a pfuhˍ lonˉ a kuˬ k'oˆ leh, heˆ awˬ leh meuˇ gaˬ leh haꞈ pehnˇ ve aꞈ lo gu ve yoˬ ce. Gu tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma chi awˬ baˬ awˬ tawˆ e leh, a puˍ haꞈ pehnˇ ve a puˍ awˬ baˬ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve a puˍ k'o a kuˬ a leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ a puˍ k'o kaꞈ hk'awꞈ nawˇ lo g'aꞈ yuˬ laˬ leh, chi ve ngaˬ hui awˬ bon g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ a puˍ k'o kaꞈ teˇ geh loꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh anˇ jaˇ ve ce. Anˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ ma chi na nyi piˇ ve, a ma te leh teˇ g'aˇ kuˬ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ kuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ, a ma te shehˆ g'aˇ loꞈ la le k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh haꞈ pehnˇ ve hk'awꞈ nawˇ lo haꞈ pehnˇ ve aꞈ kuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ awˬ tawˍ miˇ teˇ ngaˬ hui paˇ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ bon daꞈ kaꞈ ngaˬ hui paˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce. Awˬ tehˬ leh, awˬ bon daꞈ ceh kuˬ k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ leh haꞈ pehnˇ ve chi awˬ hk'e leh, aˉ k'aꞈ paˇ lo g'a mui law tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ hk'e leh haꞈ pehnˇ ve htaꞈ kuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ loꞈ e tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce. Awˬ lawn ehˉ chi htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve chi maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve yoˬ le. Hk'e pa taw leh haꞈ pehnˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, haꞈ pehnˇ ve lehˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ hkawehˉ puiˉ, maˇ caˆ muiˬ puiˉ leh, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui aˬ ma g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ cawˬ tuˬ, ha lehˬ pyawˬ sha tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ loˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve chi cawˬ tuˬ awˬ pon g'a te ve yoˬ. Na g'a puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ taˍ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve hpaˍ shaˍ lehˬ, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ ce. Hk'e pa taw ngaˬ hui daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve hpaˍ shaˍ chi daꞈ la tuˬ awˬ pon, shu nyi leh henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chaw hk'aˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ le k'o, yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Daꞈ ve yehˬ shehˍ ma hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui Mother Teresa kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, nawˬ miˬguiˬ htaꞈ peˬ pa tcuh gaˇ k'o, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ lawˉ k'oꞈ-e leh ca gu kawehˬ-oˬ. Nawˬ ve yehˬ k'a ငြိမ်းချမ်းရေး g'awˇ lehˬ ve, ha lehˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ htaˇ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ gu kawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ maˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve shu nyi leh henˇ yuˬ tuˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve chi lehˬ, ha lehˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Na g'a puiˉ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'e le, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ hpaˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh nawˬ ve kanˉ maˇ chaweh te g'a chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yehˬ k'a teˇ htaꞈ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ gu kawˍ laˇ ve, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ chi awˬ hk'aw lo, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a yuˬ ve teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, g'a kaˇ ve teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, hk'a dehꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ g'a ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon caˇ ve hk'aw naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ hui laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le leh, yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ geh lo biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ caˉ ve hk'aw k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve yehˬ k'a htaꞈ gu kawˍ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo A pa G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Hkriꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, tuꞈ hkaˇ hpehꞈ bawˆ kuiˬ nyi ma luˬ mehˆ g'uiˇ tawˆ maˇ jaˇ leh hk'a chehˇ ve naˍ, a shu chaw mawˇ teˇ hpaˍ yonˍ hk'aˇ, aˬ miˍ beuꞈ hpfuhˇ htaˇ maˇ kawˆ meh. Tuꞈ hkaˇ hpehꞈ bawˆ kuiˬ nyi ma luˬ mehˆ g'uiˇ tawˆ maˇ laˇ htaˇ, bon chiˇ mvuh ve yonˍ ve naꞈ caˉ htaˇ hpu taˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve hk'aw venˇbaˆ htaꞈ maˇ taˍ, Hkriꞈ awˬ pon yonˍ ve naꞈ caˉ htaˇ hpu taˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve, uiˍ la daꞈ la heˆ la tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ awˬ hk'aw a shaꞈ